Ada pragina. Alah. Kala, ya, kalané. Mrajan pragustini. Sing bakal sesabukan. Ngoyong. Sekali. Di paling demen aku milu demen. Bareng. Iya, sing ada unduk, Pétruk jelas bopong. Buktiné. Iya, dolar mati ujang hidup. Sarudin. Bang, punya hidup kan buat aku. Bang, ya. Nggih. Napi malih, terus mundur kan? Rasa mending. Nggih. Perbaiki panitia. Duh, Putra Sakti pun. Nah. Munian ngedum mesti matiang gitu, Gus. Sing bisa dia. Ya benar kerauhan. Baru sisiune jam 4 kerauhan. Betul kan, Ji? Asal mau orang Calonarang pasti rame. Zaman mangkin diolas sampunang ngadang hiburan selain Calonarang. Sing ada mau balik. Pasti itu. Imah dia wayang, wayang terkenal di Bali ada ngajak lima mau balik. Sakit hati, yang buat Calonarang pasti rame. Apalagi semeton titiang niki panjak Betara Sakti ring Penataran Agung Serokadan begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton titiang. Apalagi penabuh duweg-duweg sangat seni Amerta Gangga. Niki saking napi? Seronggo, ya, Pak. Ini Seronggo ya? Oh, Madokan. Oh, ada bumi Madokan. Nggih, makasih, Pak. Oh, cang sing matakon. Merekak gitu. Nggih, jadi kasar Calonarang pasti rame, apalagi ya bedik-bedik viral. Cara waktu niki Calonarang viral, wati tegeh, keren. Saman tiga, aba kondom, sing ngerti kan? Engken maksud jelema niku. Makanya apa bedik gaé di Bali, kasal pesoleh pasti enggal terkenal. Berapa bulan yang lalu ada nak ngorang apa yang bedik ngelah enggal terkenal di Bali contohnya. Timpalin uut-uutin. Ada nak mokoh uling daerah Ubud. Biasa wong jot 3 bulan sing ngenah berita nang jani. Uling sidan be nak mokoh ini beradu. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi. Odor-odor dia sebalik. 3 bulan kan hilang. Bing jani ada nak luh uling Bedaja. Yang beli Nyoman bilang nulih uledan basah. 3 bulan hilang. Jani bin ada magenep-genep viral. Ada badé. Keren. Badé seken tekol, dia sing ngerti dia. Apa kadén makada nak gumi ni gumi soleh, ngortang léak, léak semakin maju. Liu nak orang undang léak, tapi sing ten dingeh tiang léak masaut. Peta kan. Jadi tukang undang semakin hebat, léak, léak, tapi léak sing ten masaut engken, sing taén. Lho, ini ada bener tongos duel lho. Aman, aman. Mula kénten. Nggih. Tapi tiang sing ten heran apa ngene, karena cuma tiang di Bali nernak nak buduh. Oh, biasa. Ah, cek tangginya. Bang, ada aja foto aja lah kalau Petruk. Bang, Petruk. Ah, ah, coba deh, Petruk. Nggih. Gamelan, gamelan. Amerta Gangga, gamelan. Suruh dong. Bin angklung. Nggih. Sekarang. Oh, ini mesin. Cuman jangan suling sedih. Ragu-ragu. Ini mara tabuh sedih saja. Tabuh dong, penabuh duweg-duweg, penabuh sedih-sedih, penabuh semangat-semangat. Tuh adanya tabuh badé tekol ini beberapa kantor di Bangli. Soalnya itu bisa. Udah melihang mic, mic buluung. Hidup. Ada pergina bawah. Pak, sound system, mic-nya Petruk mati. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Mic-nya Dewa. Mic-nya bangko. Oh, pangenah kan mulai dulu ya, kan? Aduh, aduh. Galak. Apa resep minyak motor? Dulu terus. Apa itu? Apa yang badé dulu di Bangli? Iya, wah. Banyak kawannya tiang telepon. Ujungnya belau, woi, bapak tekan badé. Nah, tengah pak muka FB, lung badé. Itu saudara amat, bro. Muji-muji, bro. Nying ngelungang. Oh, setawa. Wih, setawa, di cang orang. Man kan ci milu neken. Apa cang neken? Ané ulung dija to. Beli di duur, ada ulung beli betén. Apa nak betén, cang nak betén. Ngoyong ané ulung kan di duur. Men? Ané ulung ada nyeng. Oh, sang yang kabel sarawanya. Dia tahu adi cang orang. Men mau mara ada tabuh sesuai dengan batis, sing ikelang ibu nu ujang bengong. Apa, apa dong? Mana mara tuh? Hah? Jelas tabuh pengapenan, tabuh bangké. Tuh. Timpal cangé konyang. Timpal cangé. Kalau cang pesu. Eh? Angklung tuh. Men? Terus sing mesti bangké. Mbok tahu aja lu sing mesti bangké. Kenapa bangsat itu? Timpal cangé konyang itu. Apa timpal cangé itu tuh kayak itu nak yang matimpal sing ajak penabuh. Ya, banyak megamel itu pelih nih, megamel. Megamel sing ada pelih, ha? Men? Wih, cang pesu ada ngelek angklung gamelan. Wih, iya nak megamel angklung udah si pesu. Pelih cang pesu. Biasa ibané gitu nah. Mara Calonarang sing mesti bangké, cang ngomong bangké. Aji lakon si Aji doang. Ngundang bangké. Ke Banjar Kawan. Petan cai deh. Mencegah ajak penabuh. Sing, sing takut. Tapi ada bangké kayaknya. Nah, liaké mu. Aduh, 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 mesti gitu, aduh, aduh. Aduh, mesti gitu, melemah, ya. Kan sing nawang lemah, jangan liak, sing nawang lemah peteng, asal undang pasti teka. Woi. Ya kali. Iya. Liak, selokadan, aguan, kajuanan. Apa, Ben? Apa undang kajuanan tuh? Ada dini. Oh. Ngundung. Aliak. Solo. Eh, liak salo nih. Bo pelih misi nengkik. Liak salo, liak kolo. Liak salo. Ah. Kadang apuan. Woi. Bahkan kadang kalau liak angkling undang, undang mai ketok temper. Ampura, pemuda sareng sami, tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Woi. Merajan para gusti ni. Sing bakal sesabukan. Eh, ngoyong. Ya kali. Hah? Alih, boleh nggak ibu? Ui. Lekek itu ngomong. Yang bisa ada ngeliat orang main, jangan rebut, ipet lu. Ui. Eh, nyenang seken main cang ilu mau. Yang jani orang main. Hei, main seken cang ilu mau nemu beler. Yang ci takut sama menggede, cai. Bang Daeng. Ayah. Duh, duh, mesti gitu. Tumben jani. Mesaka cai ngajak penabuh. Sing mesaka, duh, duh, mesti ngundang ya. Itu biasa-biasa, ya. Biasa, ngengken. Ya, belum biasa dong, ambelang angklung. Oh, gara-gara angklung tuh. Eh, eh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Itu gambaran itu pasti galak. Pasti miyakan keserokadan. Iya, mumpung undang, dia seken, seken dia undang. Boleh cang, cang, boleh mun cang mara. Oh, aduh, bisa wanen sing undang engken undang enak sing si bangké. Sing si bangké. Men, nyanan mai liak, seken cang milu amah. Tuh, ada liak kepupungan ada gitu. Ya, mulai ada cek cang bang di undang liak. Nih, gitu. Liak serokadan, liak anu cek undang abon onyang undang cang. Mai cang nih. Aduh, harus jadi rame nih cang bani undang. Oh, nyap suaminya? Cang lebih baik. Orang nu demen hidup. Eh, petang-tang gini. Weh, Ci. Weh, ini timpal cang. Sing nih, lu belum timpal cang. Dua gua makan malam. Awak boleh bangli itu kayak itu nah. Eh, boleh bangli tuh kan? Orang matimpal cang, cang harus setia kawan, jadi sing gitu. Nek penabuh udah timpal cang, konyang. Bener, setia kawan. Maksudnya? Penabuh aja. Ih? Ané ajak ngigel kan, nyén kencang aja. Saya, Anda harus bisa berpikir karena Anda dengan saya. Bagaimana penampilan kita? Petruk dengan Blau. Seiya sekata yén cang. Kena pemikiran cangé. Yén cing ngigel kamu mai, lén penabuhné. Apa kebelanin? Yén cang sing jelék cai, jelék cang, seiya sekata. Tuh, cang bani méré-méré nyamuk. Oh, ané gitu, pada setia kawan, kéngkén, cai cang gitu. Oh, oh, setia kawan tuh kéngkén, timpalé bareng gitu. Bareng. Oh, ci setia kawan. Benar. Buktikan orang tua berbicara. Muluk-muluk ci 100% bok-bok. Cang bani muktiang di ajeng semeton titiang di Serokadan. Petruk sing setia kawan. Bani cang muktiang. Men, mula sing setia kawan. Awak pergi no mara lekad deng éta. Mara lekad deng éta. Cang orang ci sing setia kawan. Nih? Mula kenyataan, timpalé demen, aku milu demen. Bareng. Iya, sing ada unduk, Petruk jelas pelopor. Buktiné? Iya, Dolar mati, ci ngujang hidup lu. Mati milu. Dolar demen, ci milu demen, oke. Dolar mati, mati. Lu harus setia kawan. Ci ngujang hidup lu. Oke. Belum jelas. Tumbén pergina wayahé matiang. Dadi madaya kemu apaan cai. Itu ada nasi kotak bin dua cang lah. Betul. Itu amah. Lu cang kéné yang di nah. Setia kawan Dolar mati, cang bareng mati. Ngomong lu melajah nak kéto orang kéto. Mara mati, timpalé cang bareng mati. Yan suba pangenah Ida Sang Hyang Widi. Mati jeg pragat. Jani mati ya cang bareng, mati cangé kayak gagantung ibané. Ngelih, sing nyenawang ci nyak mati kan mah gelombo latihan. Ah, gelombo latihan. Mati nu ada, walaupun tekor kan sing masalah. Tuh langsung nggon tadi gitu maksud cang. Tuh nak mati-mati gitu. Iya, gitu, nak kengkeng. Gumi cara jani nak mula gitu. Bener, Bu. Sing kena ban. Bin guminé liang, bin grubug, bin liang, bin grubug. Grubug ajak liang nak sing dadi palasan. Tuh cara raga cang ajak ci manyama. Kéngkén. Ci kelihang cang cenikan. Jelé melah, eh? Bejelé melah manyama. Mungkin, nya ajak cang ngejogja siapa cai jak dua manyama. Gitu. Jadi gini, mapan guminé grubug. Sing kena ban apa. Yadnya gua majalan segede-gedena tuh. Nyomia buta kaling segede-gedena sih bau, tapi tetap guminé kondén ngidang pulih cara pidan. Apa minta makada? Tuh, ada jalan pikiran bareng-bareng. Nah. Mata nengeng. Men, apa dawan? Oke. Benar. Ya nuduh kang né, nuduh kang bukti sing ada. Eh, masalah depan. Saja. Boy, cara cang bani undang itu nyang kada begini. Dija ci ajak cang oyong nih. Nih. Oh, cang sing mana ada nutur satu malah. Di lu ngamah arak kan sama satu. Cang ajak ci ngaturang ayah. Ah, di cekedek ngapa? Dewa. Di jagat Gunung Kawi. Nah, tuh. Gunung Kawi. Udah perlu sekan nih. Bosekan. Ini nguluk-nguluk cai. Sinema belar cai itu nguluk Calonarang kan, sinema belar. Calonarang. Enggak. Gunung Kawi. Men? Awak di Serokadan, mereka ke Gunung Kawi. Cai ngacacang ada dini. Di Jawa pura merajan Prabu Gusti. Mara benar. Tampaksiring, mara Gunung Kawi. Di satuane, di satuane. Ada lagi buat Calonarang sih, sutradarané ngakak, encang sing ngorén apa. Di Gunung Kawi ada kan buat Calonarang, Calonarang itu artinya acting mau suatu pementasan, ada bangké-bangkéan, ada badé-badéan, ada banjar-banjaran, ada panjak-panjakan, ada patih-patihan. Onyang tuh nak acting. Ada Petruk-Petrukan. Asing sih Petruk sekan sih. Muat sih Petruk-Petrukan. Dong, ini tahu aja orang gitu. Gini ya. Apa makada gedénang bayuné. Sebenarnya ci ngomong kita jajang udah cocok, gedénang bayuné. Ada tawang apa nih sekan makada. Cara di Calonarangé ada madan majaga-jaga. Majaga-jaga dah. Nunas ica. Hah? Oke, tuang ai bané. Oke, tuang. Nunas ica kéné sekalané. Cara nunas ica kéngkén. Dari cai kéngkén patesné. Ah. Ya, sebenarnya nak musputnya kan liu. Jadi ada mantra. Benar, ujaran sang pemangku, coba. Blok. Nah. Cai ngadok kali. Nah. Nah, ci, ci, ci. Kéngkén nih. Nah, jejeng. Oh, nah, nah. Ada apa tawang nyén kada makasih. Saja udah paling akan. Harus. Oh, inggih Ratu Wayan Koster Cokacuk. Adi cijeng penyeledet gitu. Itu ada mantro begitu. Adi mantro gubernur, wakil gubernur, berarti. Bener, nunas ica nyén ajak, sing pada penguasa jagat ajak. Nah, sekarang, nah, sekarang. Inggih Ratu Wayan Koster Cokacuk Jaya Negara. Jaya Prasto. Ngatanggo. Prabu Suratnyana. Tirta Gianyar Swarta. Anu Mahayasra. Suwirta. Ya. Dija ada mantra gubernur. Sing ada, hah? Dija ada mantra suara gubernur bupati itu maksud ciné kan? Mencari kiblat dong. Dona kemu lakon. Apa tujuan ciné nganggon mantra gitu? Menying isi ubi. Oh. Oh, murdaning jagat. Murdaning jagat, oke. Itu bareng berajak nyén. Oh, artinya bersinergi antara murdaning jagat dengan rakyat bawah. Benar. Aja tuh di balik. Buin cai. Oh, jadi gini, buin pun ada raga aci di desa sesuunan. Oh. Pasti tepuk apa né makada, tapi gedénan bayuné. Tuh makada. Nah, gedénan. Nah, tuh mara jani matiang lampuné. Suci dulu, eh. Ci nyah ajak cang, itu biasa gitu. Matiang jani lampuné, énggalin pesu dulu, eh. Dorén. Oh, men yo matakon mara cang jaga kéné. Beli, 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 orin, orin tiang, nggih, pancang orin cang jani. Oke, tuh. Men, matiang lampuné, Pak. Banyak serem, coba. Lah, lu cuma matiang nyana cang mau nyana. Cai cang aji wani. Ci baru undang liak, jadi celuluk takutin. Bener, cai cuma matiang lampunya ngawak. Ini agak cenik kan, bener. Ini kan kasih besul, celuluk ya, besul. Oh, ini paling serem, guys. Kejar apa nih, Pak? Oh, ada apa langsung? Nah, oh, kan serem dulu kok. Ruangan chat apa? Nah, coba dulu matapel. Hah? Dulu. Nah, cai jadi ngécé patut nih. Nah, cai lah, takonin. Kesiapin nih banyaknya, kesiapin banyaknya. Biar dia galang-galang. Nah, bro. Dari Selasa latihan, iya, terus. Wah, gitu, Pak. Iya, gitu. Ah, Masigis, kurang keras. Iya, sing angon mik, akhirnya apa tuh, orang tuh? Luar keras. Cang sing. Iya, mau kemelang Pedro, tapi mau mending apa, gitu, sing. Buka nih, buka nih, Pedro. Kerasa menit, coba, yuk. Satu, dua, tiga. Pedro. Ah, sautin aja dulu. Benar, di cang tawang ada cang. Nyén sih cang sing kenal jak yo nih. Cai mara ngundang liak, main kang amah jadi Pedro, tawang aja nih mau liak gitu. Oh, liak. Bé boleh. Hijau. Bé buat. Orang ibu nih. Apa buat ini serokadan? Apa lijo? Bang, lu makan. Nunung, kajuanan, abuan. Terus tuh kan orang lu. Menane buah orang cang, leka kan ijo. Ini lu berpikir ya, biar ke sahur. Cek orang jadi. Hah? Oh, si Sarine, anu nih, anu, dagang batu. Gue pelih mesti neng. Nengké kéné. Sisiané I Dayu Datu. Oh, kadén kan sisiané Dong Yu Batu. Oh, né sisiané Dayu Datu. Nah, udiang kenehé cang né jak dua nak parekan dini di jagat Gunung Kawi. Nah, udiang kenehé mai teka ada bisa ngadung-ngadung kéné. Nah, éngkén kenehé. Wong sing ada lén, bakal ngaé wong dini di jagat Gunung Kawi. Bakal ngaé wong. Oh, misi kibrah gedéné misi kibrah. Dong, Bang. Sekarang kena Bang Balak. Bakal ngaé wong di jagat Gunung Kawi. Wong sing ada lén bakal ngaé wong di jagat Gunung Kawi. Gedé, pedak gitu. Sekarang, wah, begitu gedé. Ngerti tuh. Itu keras-keras gitu. Digesang gedé. Sing bilang kéné nih, apa-apa nih. Awak nih, Man. Nguntut tebel penganggo nih. Man. Jaka balok, anggo sing ngéngkén. Batin sing isi apa? Hah? Jadi jeneng, nah. Cedok letakin. Aduh, aduh, bisa. Cedok bisa nengkleng, lé, akhirnya gini. Sing ngidang, abin getol cik, perasaan sing ngidang. Hah? Celuluk apan kaos kaki, besu kéngkén. Wah, men. Kén kaos kaki. Bener apa tuh? Luk, luk, luk. Belok, luk. Woi, jaluluk. Wah, becek aja makan. Asing kaos kaki, nah, mulu kulitnya selem. Cek naik-naik kan, kadang cang kaos kaki. Sing kadang cang batu. Itu pas masih tokeng orang kan. Sing, mainang, mainang. Mainang, mainang. Ulang, ulang. Woi, ulang. Woi. Eh? Mangkal ngaé uwug dini di jagat Gunung Kawi. Beda orang. Mainan aja. Hei, naraka nyah di ujang itu nyah. Eh, celuluk bangsat sih, boy. Saja udah iya ngagrek. Bener celuluknya getap ini. Anjingnya lah nih, anjingnya ada nih. Adané nyén? Adan Ngong, hah? Adan lén Ngong madan Déwik. Déwik. Oh, Déwik. Mesti gedé Déwik. Eh, apa geginané wai? Geginané wai. Geginan tiang wai-wai. Geginan tiang wai-wai tuah. Pedagang di peken. Ini orang medagang di jalan raya. Kantor. Belum dagang di peken. Nah, kalau bisa Déwik ini, alih apa lah nih? Alih pengelolaan apa kayaknya? Wantah ngalih pengelolaan teh. Sing benang mau celuluk. Uang menet apa itu? Ada jakut ini malah. Nih, nah, ini kan ini, ini kan uang benang. Ada cek mata lagi jelek cai. Daripada tuyul nitik. Cek mata lagi jelek cai. Eh, kadé cai, nak ngomong kacamata kadé cai tuh. Nah, lu, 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 sing kengken jelek matanya lu. Kita mah matanya bersih. Eh, lu mau mata lagi jelek. Makelo saja gotong angan. Eh, kene, kene, wih, kene. Apa wih? Nih, lu main. Main. Lek, lek, itu, lek. Tapi kene, yan mula sisian I Dayu Datu. Nah. Ocol bener didian mai. Aku udah ngerti, Pak. Nah. Lu bener sisian I Dayu Datu. Yan sing ngidang ajakin timpal, mun abine jani kaukin, gurune jani kaukin. Sibone orang main. Nah, itu paling bener. Nah, kan bisa nih. Nah. Bahaya. Bahaya nih. Bahaya. Bahaya nih. Yen dia sampai ngelapor teka jani gurune Dayu Datu, apa amalnya, apa salah? Mungkin sih. Adi benci Badeng Kori. Badeng Kori engken. Dani Gusti Patih. Nggon kena. Danu benar gitu. Labang wijang adokang. Gitu, bener. Ocol, bener. Cocok. Yen jani raga sing ngandelin, bangka raga ya. Bener, aku kang udah ne tunas terus sekenken. Nah, tuh. Ini Ratu mapedang lugra titiang Ratu. Ratu pinaka tabeng wijang niki ring jagat Gunung Kawi titiang parekan sareng kekalih sampun siap ngriki ring natar Ratu. Durus, durus medal Ratu.